Haino hai phekjaknai manwino khobwi baniya khlainaino romwi mankha North District Police Super ni naitukmungo. 10 crore rangni heroin no khobwi khoroktham phekjaknai manwi baniya khlainaino romkha Churaibari thanani police. Koktwmao sai mankha, tangsani phungo sini tamwi soti thamchio Assamni simi MNO 1 AK 3139 number ni khungsa sumo malkhung Tripura o phaiwi tongma jorao Churaibari police naka point o Police Super Banupor Chakraborty ni twidulmung bai o malkhung no bathak riwi malkhung naisilmani yagulo kwbangma marini heroin mankha. 156 box o 1 kilogram 300 grams heroin mankha. Abo hatini dor 10 crore hwnwi sakha police super. Malkhung chaloknaino khobwi tei khoroknwi baniya khlainaino romkha police. Borokni mung wngkha Abdul Ali, umor 28, buphani mung Abdul Lofit, Tripura Sipahijola hangkhorni Rohimpur amchaini. Tei khoroksani mung wngkha Somor Krishna Das, umor 27, buphani mung Manik Das. Tei khoroksani mung wngkha Prosenjit Das, umor 23, buphani mung Tapon Das, kami Baluachor. Borokno tabuk NDPS rider rwgwi Dorbar Nogo twlangjakha hwnwi sakha police super. আসলে গত পরশুদিন থেকে, মানে 19 তারিখ থেকে সমস্ত ত্রিপুরাতে 16টা নাকা তৈরি করা হয়েছে। এটা আমাদের মাননীয় যে মুখ্যমন্ত্রী আছেন, উনি ত্রিপুরাকে নেশামুক্ত করার জন্য সমস্ত ত্রিপুরাতে, মানে চুরাইবাড়ি থেকে সাবরুম পর্যন্ত 16টা নাকা আমরা নতুন কলেবরে রেডি করেছি। তো এই গাড়িটা আমরা আজকে ঘুরে সেই গাড়িটাকে আমরা ডিটেইন করি নাকা চেকিংয়ের সময়। গাড়ির থেকে তিনজন মানুষ পাওয়া গেছে, যারা ড্রাগগুলি এনেছিল। একজন হলো আব্দুল আলী, বাড়ি রহিমপুর, থানা হলো বক্সনগর। সমর কৃষ্ণ দাস, তার বাড়ি মধ্য বক্সনগর। প্রসেনজিৎ দাস, তার বাড়ি বেলুয়ারচর, এটাও বক্সনগর। আর গাড়ির নাম্বারটা হলো tata Sumo MN 01 AK 3139। মনে হয় গাড়ির নাম্বারটা ফেক। স্যার, এখানে কত টাকার মাল হবে? মালটা আসলে তো এখানে সাবানের কেস আছে 100টা, টোটাল 100। ওজন হবে প্রায় 1 কেজি 300 গ্রাম। 1 কেজির দাম 7 কোটি টাকা। এখানে যেটা মোটামুটি প্রায় 10 কোটি টাকার মাল আছে। আমরা চুরাইবাড়ি থানাতে একটা কেস হয়েছে, তিনজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে।